Tal vez no lo sabe, pero las soluciones innovadoras de nuestros productos están en todos lados, mejorando la estabilidad, fuerza, durabilidad y, por supuesto, protección. Nuestros recubrimientos protegen contra la corrosión, abrasión y desgaste general, así como factores ambientales contra la luz ultravioleta, viento, nieve, hielo y lluvia. PPG ofrece recubrimientos innovadores para la protección contra incendios. Los recubrimientos de PPG brindan soluciones innovadoras contra incendios para una amplia gama de productos y proyectos de infraestructura civil en todo el mundo. PPG es el líder en recubrimientos marinos. Ofrece productos y servicios que protegen los bienes de nuestros clientes en las condiciones más demandantes. PPG cuenta con recubrimientos de alto rendimiento para las principales instalaciones eléctricas del mundo. PPG se dedica a desarrollar, fabricar y suministrar recubrimientos y soluciones de protección contra incendios que satisfacen las desafiantes necesidades de las industrias de petróleo, gas y procesos químicos. PPG ofrece protección probada y duradera para una amplia gama de infraestructuras ferroviarias, con énfasis en recubrimientos para exteriores de vagones de carga, recubrimientos de tanques y recubrimientos de autos de servicio. Ahora ya lo sabe, los recubrimientos de protección y marinos de PPG están en todas partes, brindando soluciones integrales que protegen y extienden la vida de sus bienes más preciados.